Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ mehˍ ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 7. Hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ lawˬ tuˬ, Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ caˉ daꞈ gaˇ kaꞈ g'a-oˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ k'aw daꞈ gaˇ leh maˇ g'a k'oˆ ve chi, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve pa taw, g'a yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ k'aw ve pa taw, nawˬ maˇ caˉ daꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ k'aw ve chi htaꞈ yuˬ hpaˆ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ peu leh, caˉ daꞈ leh k'aw daꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chaw paw chaw sha ceh tiˉ cawˬ maˇ hpehꞈ, chaw haˍ chaw g'awˇ kaꞈ g'a cawˬ ve, saˍ laꞈ tiˉ cawˬ maˇ hpehꞈ, henˇ paˍ jawˬ paˍ kaꞈ g'a cawˬ ve, hawˉ paˍ ceh tiˉ cawˬ maˇ hpehꞈ, vuiˬ paˍ kaꞈ g'a cawˬ ve, teˇ tawˆ paˍ ceh tiˉ cawˬ maˇ hpehꞈ, yuˬ k'ai leh teˇ kaˬ ca yuˬ hawˉ laˇ paˍ g'a cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve a. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi, paw sha ve htaꞈ te leh haˍ g'awˇ ve hk'a gaˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ te leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'a kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chi caˉ daꞈ leh k'aw daꞈ leh cuˇ daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, teˇ ha pawˆ hk'a gaˬ yehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. K'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ to chi awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12, 27 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 15, 7 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ lawˬ tuˬ, Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw chi hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, liꞈ shiˍ ve maˇ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ loꞈ-e taˍ ve yoˬ le. Ca taw awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ shawˍ-a k'o, mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve, naˍ hk'aw cawˬ ve, mehˆ k'uˉ cawˬ ve, mehˆ shiˍ cawˬ ve, mvuhˇ guiˬ cawˬ ve, mawꞈ k'aw cawˬ ve, ha tehˬ cawˬ ve, ciˬ cawˬ ve leh awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw teˇ maˬ teˇ maˬ maˇ cuˇ leh maˇ hpehꞈ, g'a cuˇ daꞈ ve, g'a haꞈ yuˬ daꞈ ve teˇ deˇ yoˬ, g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve teˇ deˇ yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ awˬ to teˇ to chi yawˇ awˬ pon chehˇ sha leh awˬ bon cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˍ sha ve, maˍ haˍ ve, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve, co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve, paw sha ve maˇ paw sha ve, hk'aˬ hk'e ve cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a haꞈ yuˬ daꞈ tuˬ loˍ k'oˆ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te daꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ a ceh yaꞈ shawˉ hteˇ lehˬ kehˬ lehˬ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, taˇ fuiˍ taˇ pehˍ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve a maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 13 awˬ hk'aw lo, nawˬ teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ saˍ laꞈ tiˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ paw leˬ tiˉ maˇ heˆ. Awˬ paw leˬ kaꞈ awˬ ceˬ yoˬ, awˬ ceˬ kaꞈ awˬ paw leˬ yoˬ. Caˇ shawˍ a nyi k'o yoˬ le, awˬ paw leˬ k'oˆ ve sha hteˇ k'oˆ paˍ chi a, yawˇ sha hteˇ leh awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ caˍ yawˇ taw ve dawˇ ve maˇ heˆ le. Sha hteˇ teˇ hpaˍ awˬ ceˬ maˇ te piˇ a k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, sha hteˇ teˇ hpaˍ yawˇ huˉ yeˬ k'ai maˇ g'a ve hk'e le. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kaꞈ sha hteˇ teˇ hpaˍ maˇ caˍ maˇ taw piˇ a k'o, huˉ yeˬ k'ai maˇ g'a. Hk'e te peu daꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ pfuhˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ-oˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ te daꞈ-oˬ k'oˆ ve. Awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ daꞈ-oˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ g'a ga kanˍ chiˇ piˇ-oˆ. Htaˇ nehˬ piˇ, dawˆ nehˬ piˇ, caꞈ baˬ piˇ, maˇ hpehꞈ piˇ, nyiˉ nehˬ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, uiˍ la yeˬ la tuˬ te daꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ hk'aiˉ daꞈ k'oˆ ve. Chaw k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, nyi ma taꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ, cuˇ yiˍ maˇ shuˍ, kanˉ maˇ shuˍ. Maˇ shuˍ ve nawˬ maˇ shuˍ ve nawˬ shu ve nawˬ ca k'oˆ ve nawˬ awˬ lawn shu a chi hk'aiˉ paˍ hpehꞈ ve taˇ hk'aiˉ k'oˆ ve, shu awˬ lawn k'oˆ tuˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve awˬ lawn ceh yawˇ k'oˆ. Oˇ ve k'o, cawˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ hk'aiˉ daꞈ ceˇ. Hk'aiˉ daꞈ ve pa taw yaꞈ daꞈ ve cawˬ ve, yaꞈ daꞈ ve cawˬ ve, hpaˆ daꞈ ve hpehꞈ la ve, hpaˆ daꞈ leh awˬ moˍ pehˬ k'ai ve. Chi pa taw oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve taˇ hk'aiˉ daꞈ. Nawˬ ve awˬ lawn ceh nawˬ dawˇ nyi, shu ve awˬ lawn nawˬ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ 16 maˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ kaꞈ bon lawˬ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4:32 awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ, teˇ g'aˇ venˇbaˆ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hiˉ kaꞈ teˇ kaˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, nyi ma kaꞈ htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, uiˍ ga mvuh ga ve tiˉ taˇ dawˇ le. Shu hawˉ chehˇ gaˇ ve tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. K'awˇ kaˬ teˇ kaˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le, nyi ma uiˍ gaˇ ve, yaꞈ daꞈ tuˬ te gaˇ ve, hkawehˉ daꞈ ve, taˇ te k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo nyi ma uiˍ gaˇ ve, yaꞈ daꞈ tuˬ te gaˇ ve, hkawehˉ daꞈ ve taˇ te k'oˆ ve, baˬ taˉ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo chi hk'e taˇ te tehꞈ kaꞈ tawˍ laˇ ve yoˬ le. 10 kaˬ teˇ kaˬ k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ heˍ daꞈ ve, heˍ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. A ciˉ kaꞈ taˇ heˍ le. 11 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 12 kaˬ teˇ kaˬ k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkehˉ hu daꞈ-oˬ k'oˆ ve, nawˬ yawˇ geh hkehˉ chaw hpehꞈ hk'e, yawˇ nawˬ geh kaꞈ hkehˉ chaw hpehꞈ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkehˉ hk'a dehꞈ hu daꞈ-oˬ, hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 13 maˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon te daꞈ-oˬ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ 14 maˬ teˇ maˬ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 13 k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ suhˉ taˇ jehˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nawˬ chi hk'e te ve oˇ hk'e te ve k'oˆ leh suhˉ taˇ jehˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ, teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ ga hpfuhˇ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, uiˍ la yeˬ la tuˬ te daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ hk'aiˉ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh bon lawˬ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ, ha k'aˉ daꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ, nyi ma uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve leh yaꞈ daꞈ tuˬ ve a ciˉ kaꞈ taˇ te, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ heˍ, nyi ma nehˬ lehˬ taꞈ, hkehˉ chaw hk'a lehˬ hu, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon te piˇ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ suhˉ taˇ jehˬ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ chi chi hk'e te g'a caˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ chawˇ mui daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ mui daꞈ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi leh ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uiˍ la yeˬ la tuˬ te piˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ hk'a dehꞈ keu taˍ tuˬ ve lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui k'aw daꞈ ve mehˍ, ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve mehˍ, maˇ caˉ daꞈ leh maˇ hpehꞈ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ g'a k'aw ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi pa taw fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh haꞈ daꞈ k'o, awˬ to teˇ to k'oˆ ve chaw hkui sheh laꞈ sheh hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh, chehˇ sha k'o yawˇ chehˇ sha ve k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ chehˇ sha k'o chi teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hkui sheh chuˇ a ceˇ, laꞈ sheh chuˇ a ceˇ, oˉ k'oˍ teˇ hkoˇ neˇ naˍ ceˇ, awˬ caˆ teˇ caˆ suh naˍ ve ceˇ, oˇ peˍ hk'aw chi hk'e te naˍ ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve chi awˬ maˇ daꞈ-o ve, oˇ ve awˬ maˇ cawˇ daꞈ-o ve maˍ laˇ ve. Maˇ cawˇ daꞈ laˇ k'o, chaw chi awˬ maˇ chehˇ sha ve yoˬ. K'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh g'a te daꞈ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ca shuˍ ve le k'o, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ ve awˬ hkui aꞈ ca shuˍ ve ceˇ. Ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve, nyi sha jaˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve ceh hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ kaꞈ awˬ hk'eun teˇ maˬ ceh ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ k'aw daꞈ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui lehˬ teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ pawˇ daꞈ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw keu taˍ leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ a shaꞈ g'a teꞈ la ve, chi peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ peuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo g'a te cawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˉ naˇ kanˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o hoˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ te leh teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laꞈ sheh k'ai laꞈ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon hpehꞈ leh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi gaˬ peuˬ pa taw, shinˉ nyi awˬ pon g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a gu g'a fanˬ g'a hehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ taˍ fanˬ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh ga laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo awˬ tehˬ awˬ na dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, k'awˇ hehˍ lawˬ hehꞈ te teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh te tuˬ cawˬ kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a piˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shehˆ k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpaˇ maˇ guiˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ la tuˬ, ha k'aˉ la tuˬ, ga la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ hk'aˬ te ve teˇ ceuˬ le g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chaweh te k'ai loˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ awˬ bon nawˬ g'a te loˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ, mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu hk'aw lo nawˬ sheˍ ve tiˉ ve k'o, co tiˉ ha tiˉ htaꞈ nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ g'a te loˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ, mawˬ tuˬ yoˬ. sheˍ ve